Бүнүкүл туһата суох буолла, барыта уу. Бля. Ыраахтар. Хаарыаны. Бүттэҕэ дии. Аҕыйах күн дьиэлээх дьыл. Саһыл уола Араҕа киирбит. Быһаас онно туохтан үүтээнтэн дьиэбэр төннөн иһэммин аны ол онтон бүнүкүллээн көрбүтүм ону буоллаҕына бу ойуурунан үөмэн кэлэммин кэллим уонна бу Налыы иһиринэн киирэн бараммын, эргитэммин, ол кэтэҕинэн кэлэммин, дьэ кустарбар үөнтүбүт. Ону буоллаҕына бу хаҥаһаабын иһэрдэбин стоячер үс тыһыынча диэн бастаан бастаан хаҥа тутта дьон буолла. Эмиэ маннык хаардаах баа куһаҕан бу күн этэ. Икки холбоо, икки моонньоҕон чөкөөкүлэр бааллар. Ону ити Мин аҕыйахтар эбит диэммин тэбэ курдук кэллим. Онтон кыһын ылан аттаан иһэн хайатаҕым үөмтэҕим дии. Уонна быһаабынан дьэ ботуруон баҕайы итинним алта ботуруоннаах киирдим. Дьэ хааман киирдим уулаах эбит. Хосоохпун ситэ сыста онон уҥуоргу өттүгэр. Онтон буоллаҕына ол уҥуоргу өттүнэн кэллим. Ай кустарым суохтар. Хайдах хайдаайда. Ол өттүнэн аа-дьуо ол күрүөйүм баара. Ол күрүөннэн аа-дьуо хааман киирдим. Оо ара киирбэ кус боогутан таҕыста. Хонуу кытыытыттан манна били тыаллаах баайы от хаатыгар саһаанап бүттэр эбит. Билиммээмэ отучча кус улахан кус көтөн турдулар. Көҕөн диэн, моонньоҕон, тыйаах бары барыта баар. Бу хаҥаһаабынан дьэ ыттаҕым дии. Биирдэ аттым, иккитэ аттым, үстэ аттым, кэннилэриттэн төрдүстээн хааллым. Суох, олох чуп-чугастан тирээн туран сыыһа таммаҕа. Саҥа хаабыл кэннэ хадда эрэ хаарбахтаан буолбутум. Бу бэйэтин собоской чуоктарынан дьаһдьыбытым. Хас диэн баар, үс чуоктаах ха. Олортон буоллаан цилиндр диэн баар, чок диэн баар, получок диэн баар. Ону бараларын араастаан олордолордообун тутта сатаабытым, бута сатаабытым даҕаны. Бүтэһиккэ олох ирбитим уонна хаабын атыылыыр эбиппин диэммин быһаарыммытым өссө. Онтон дьоммун өй киирэн интернетинэн буолла бу прогресс диэн чуок хакаастаабытым 0,5 сужениелаах дьону туруоран бараммын бу күһүҥҥүттэн ытаммын сүрдээҕин бултуйдум онтон хаабын сөбүлээн бардым көрөгө курдук үксүн бу хаҥа хаабын диэхэ дьабын Чуок үрдээҕин хааны уларытар эбит. Өскөтүн эһиги хааҕытын иһирэр буоллаххытына чуоктарда хаатылаһан туруоран туруорунан көрүҥ. Бу кылгастык инник бүгүн онто ити икки көҕүҥҥэ үөмэһэн аатын даҕаны көтө ааллар. Уонна баран түһэр курдук этилэр даҕаны кэннилэриттэн бараммын дьэ ирдии сатаатым булбатым дии. Ханна баран түспүттэр этэ буолла көтөн барбыттар баҕар. Онон онто манан то кус-хаас быйыл түмүктэнэр, уже чопчу бүтэр. Уонна то баҕар мас көтөрө хаалыахпыт, кыралаан кыһын уонна хаас баҕартан даатар буолуо, куйуур буолуо баҕар уонна бүттээри. Халбалар. Айан халбата. Үйүн көтөр кынаттаах хамсаабыт тоҕо дьэ. Устах аастымнах. Бултуйбатыбыт да буоллар. Кэпсээмминэн баҕар эҥээрдиэн дьаһанабын. Бүгүн буола кылгастык таҥаһым туһунан кэпсиэм. Мин буоллаантан бултуурбар куруук алааста таҥнаһатыыбын. Биллэн турар, хайа баҕар булчут кини бултууругар таҥаһын көрүнэ сылдьыахтаах, хаппаас таҥастаах буолуохтаах, ыраах барар буоллаҕына булка сылдьар киһи биир тоҥор-хатар, буһар, кус, кус тоһуйа олороҥҥун, кус, куска өймө сылдьаҥҥын иһин биир ууга түһүөххүн сөп. Онон то киһи куруук бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах уонна таҥаһын эмиэ бэринэ сылдьыахтаах. Бүгүн онтон мин бэйэм таҥаһым туһунан кылгастык кэпсиэм. Холобур була бүгүн буолла бу көннөрү боростуой пуховик кэтэ сылдьабын. Пуховигым буолан Баск фирма киэнэ. Ол иһинэн буоллаҕына холобур бу туох флисовай боростуой таҥастаахпын бу туох диэн буоларый кофта. Бу кофта буоллаҕына туох флисовай буоллаҕына кини тастан тыыныы тыал киллэрбэт. Кини бэйэтэ туох курдук хахха курдук буолар. Онон били курдары үрбэтинэн үчүгэй кини. Ол иһинэн буоллаҕына мин бу базовый слой термобельелаахпын. Термобелье диэн буоллаҕына киһи сылааһын тутар уонна буоллаҕа бу киһи көлөһүнүн таска таһаара турар функциялаах. Мин буоллаҕына кэтэр термобельеларым барыта Uniqlo компания кэнэ. Uniqlo диэн буоллаҕына бу Дьоппуон, дьоппуоннар фирмалара буолар. Кэтэн хаҕалаабытым ыраатта, уонна хаһыл буолла. Аан маҥнай эмиэ маннык толстовка ылбытым, хиттек диэн. Сүрдээх үчүгэй баҕайы маннык киһи илиитигэр үчүгэй баҕатык хайыр һымнаҕас баҕайы материаллаах. Онтон бэйэтэ буоллаҕына ууммат, бөҕө баҕайы материал. Японнар буоллаҕына оһуобай бэйэлэрэ инновационнай технологиянан тобутаҥа сайын таһаарбыттар. Ол буоллаҕына Hittech Technology диэн. Бу Hittech Technology буоллаҕына мин бу билигин кэтэн олорор баккым. Бу ыстааным иһинэн баккылаахпын. Ол эмиэ Hittech буолар. Наскым эмиэ Hittech бу технологиянан оҥоһуллубут наскы буолар. Инньэ гынан буоллаҕына бу таҥас бу хайыыр киһи көлөһөнүн кини бээтигэр иҥэриммэт. Ол оннугар буоллаҕына бу японнар этэллэринэн киһи били көлөһүнүн итиигэ кубулутар диэн этэллэр. Та баҕар кырдьык буола, баар хымыйа буолуо. Ол гынан баран, мин бу таҥаһы кэтиэхпиттэн улахан тоҥмот буоллум. Уонна бу Олор атаҕам билин кураанах сылдьар. Күнү быһа хаамтым бүгүн, олор уона таха километр хаамтаҕым дии. Быйылаах илбиккэ, быйылаах тымныыга, онтон атаҕым куус кураанах олорор, билин үчүгэй баҕайы сып-сылаас. Бу дьоппуоннар айбыт хиттек диэн технологиялар сүрдээх туһалаах дьаһаныбын. Үс арааска арахсар мин билэрбинэн хиттек технология диэн бастакы бастакы хаамыы бу сылааска анаммыт термобелье. Онтон буолан ортоку экстра ворм диэн, онтон халгыы хаамыы тыыныга анаммыт минус 15 диэн анаммыт ультра ворм диэн. Миэнэ буоллаҕа бу тугум термобельем эмиэ ультра диэн. Бу ультра уонна бу баккым эмиэ ультра диэн. Так көрдөрөм да. Бу баккым олох ор бу маннык. Бу хаар киирэн бу хайаан илиппит. Дээх үчүгэй үчүгэй фирма диэн бөҕө баҕайы холоор нэдиэлэ буола-буолабын икки нэдиэлэ буола-буолан куруук сууйа сылдьабын илиибинэн сууйабын Араам снаахы туһуйтарааччыбын. Бэйэм иккис тилим курдук бу таҥаһа уохмун кустута барбаппын, бултуу барбаппын, балтыы барбаппын. Куруук кэтэһэн дьабын. Хөрүүн буолун, араас кэтээн кэбиһэҕин. Инньэ били көлөһөҥҥүн куруук таһаара сылдьар. Бэйэм маннык илиэм сылдьыбаккын, үчүгэй баайы. Онтон сүбэлиибин баргытыгар. Онтон баҕар быйыл өссө ылыаҕым. Онтон ким интэриэһиргиир миэхэ телега кэлиҥ суруйаарыҥ. Кыттыһаммыт баҕар ылыахпыт, оччоон чэпчэки буолуоҕа. Дьокуускайга тиийээттэн аҕалтарар тон билэн дьоннордоохпун. Аныскы сааскы куска бэлэмнэнии уже хаҕаланна, дьоннор ботуруннарын ылыахтара, хааларын ылыныахтара. Аныскы куска кус кэлэрэ хас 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 кэм хаалла, сэттэ ый хаалла кус кэлэрэ. Инньэ куска бэлэмнэнэ таарыйа таҥаспытын көрүнүөххэйиҥ, онон ким интэриэстээх, миэхэ кэлэҥҥи телега суруйаарыҥ. Кыттыһаммыт ылыахпыт. Дьэ кылгастык инник, көрбүккүт иһин барҕа махтал. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.